Kakailian amuyo kadi nga adda ti gundaway adagiti addaan sakit iti panunot ket nagserbi kas paglinglingayan dagiti normal ti panunot na tattao na sakit ngem napasamak iti maysa a lugar iti London. Intay amuan dagiti pasamak. Napasamak daytoy iti bedlam sa Jay London, maysa a notorious a psychiatric hospital iti entero a lubong. Agbayad dagiti bisita tapno mabuya dagiti addaan iti sakit iti panunot kas may sa akita ti paglinglingayan amang matmat iti garaw dagiti pasyente. Naipasdag iti 1247 kas Priory of Santa Maria of Bethlehem ti ospital, san ana idedekar kas may sa akabutbuteng a lugar. Nang rugi dayta kas monasteryo tapno makaurnong iti pondo para kadagiti krusada ken mangaywan kadagiti na panglaw. Iti panaglabas ti panawan, nang rugi dayto nga espasyo para kadagiti individual a naibilang a distracted wenno mentally ill. Ti panaglabas ti adu a siglo tinagan a Bethlehem ket nagbalin a bedlam, amang iladawan iti chaos, uproar, ken madness. Kabayatan na nga umadado ti populasyon iti London, imadumot ti maiturturong iti bedlam. Iti dayta a panawan, awan ti medical apan nakaawat iti salun at ti panunot. Masansan anay pasidong dagiti pasyente kadagiti cruel treatments, kas iti cold water immersion, forced blistering, ken rotating chairs, panakay kadena wenno panakakulong kadagiti selda. Iti nabayag a panawan, nagbalin ti bedlam kas human zoo. No sa dino imbitla dagiti dadaulo ti ospital a maaramat dagiti kwarta a mauror para matlaang kadagiti pasyente. Iti 19th century, na ipasardang ti kinaranggas iti bedlam babaan iti investigasyon ti gobyerno ken ti arungaing ti publiko. Naminado nga inmakar ti ospital kadagiti lokasyon tapno maliklikan natik nakalkaldaang an napalabas na. Itata, adapay laang ti institusyon babaan iti umisuanagan na, ti Bethlehem Royal Hospital, a masarakan iti South London. Ngem ita adayo iti imo na akita ti Bethlehem Hospital. May sa daytoyin a moderno a pasilidad a naidedekar kadagiti addaan iti mental illness. Bumanlasiw tayo iti Pilipinas, adda dagiti makuna a licensed psychiatric care facilities para kadagiti agsagsagaba iti sakit iti utek. Nupay iti agdama kurang dagiti pasilidad para iti daytoy. Adda matladta dagiti pribado nga institusyon ang mga aywan kadagiti addaan iti sakit nga agkatang-katang. Naputar mo ti Mental Health Act 2017 tapno maipaayan iti atensyon dagiti makuna ang mentally ill individuals. Maiwanan iti umno a pasilidad, marespeto kan sana magundawayan dagiti agsagsagaba iti daytoy a sakit. Maipalagip dayto iti publiko tapno respetuan kan aywanan dagiti agsagsagaba iti daytoy a kasasaad, saan ket atapno uyawan kan gundawayan. Iti lokalidad adda dagiti makikita tayo nga individual a mentally ill. Ngamanya ti maitulong mo kadakwada kailian iti bukod mo awagas, tapno marespeto mo ti karbanganda iti baet nga saan da nga amo daytoy. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.